Naki Nyasae atare gonkonyera abana bane nabatomete esukuru basome, bono niga bare nyomba konya gonsiberia ebinto, chianga, chisani, konya korisia chiombe konya gochia chinsiaga, chingoko bakorageria ekero nabaete chimilioni chie chibesa erinde basome bache koba abanto abanene ase ekenyoro. Yaani ngochia goaka esabu buya igo chibesa natumire ase ase ogosomia abana bane, nakumia yaani ntumie chibesa chinyinge chinyinge, omwana ache gokorera kondiseria chiombe, omanyete egento eke ntagete ndakeroke nini. Uselessness fever, yaani omwana achandegete nkobarigereria nyomba yaani bakonya kondera mama gaki tokonye twarigerie emeremo amatuko amange ntari gokonda ntari konyora emeremo gaki mama tokonye yaani abana bakonya kondera mpaka nakumia ng'a inche bono naki ndakore omong'ina omogotu iga. Naki naki nabakonya abanto baminto? Tegerera, nibo tegosira omonibi atasireti, abana baane mbache babiyoke rituko erimo, mobachaye bono iga barachandeke barochokana na Nairobi, chiobisi chibamanye, ebikoroto bimanye chipara chia Nairobi yaani goetete goeta epara iga egekoroto kiamanya iga Moi Avenue, yaani korende rituko erimo mbabe bagotarama ikaransa. Ekero ekero abaino batochete ense ebikoroto ime, Nyasae gaki nkonyere abana bane, igo ekero kiane gaki nkonyere abana bane.